Ekuru nkuruki ya 6,000 ba kanisa ya Methodist kuma kaunti ya Meru, Laikipia na kinya Tharaka Nithi ni bagitite kigomano gikinene nteere cia Kemu, aria bacemanitie na munene wa kanisa iu Joseph Ntumbura, ni aria bajukitie kanya kau kenda kurombera nthiguru ya Kenya niuntu kinya bwa kithurano kia thiiri kiria kirikitie. Korona ni athirire, mwene inya Murungu itucokerie nkatho. Reka Shilo narua itucokerie thiiri yetu, na Mwathani tukare tuwiritue. Ekuru ba kuuma kanisene ya Methodist bagitite mucemanio jwao jwa o mwaka nteere cia Kemu, aria munene wa kanisa iji Joseph Ntumbura akiaria naugite kimwe gia kiria bagucokairia Murungu nkatho ni kuthithika kwa ithurano bia thiiri. Ni kwira Mwathani ibwega nontu bwa uria aratwere umbani bunene sana ndene ya Kenya. Twathithia kithurano kia utaratibu, kiti na ndwa, kia ukiri, na ciatarwa bwega, uria gutathithua kithurano ringi ndene ya Kenya. Ikio kithurano kia mbere na itwonete Murungu uraritite ngui kureta kinya mutongeria ya Ruto, ura Akristo babaingi na kanisa inyingi irenda ethira i mutongeria. Itwonete Mwathani akiathana riria announcerwe kwithira niwe ucindanite, antu babaingi ibonere kinya kwenda Murungu na kwigwatanithia niwe riria ukwenda utongeria antu bawe ibwama na ibu bwega, tontu bwi itwiritwe sana, nontu kinya nyuma ya kwa announce, antu babaingi ibakira kwithira kwina guturwa kwa tharike, lakini uti tharike itikite. Kwina ukiri ndene ya Kenya, tontu yu tukwona Mwathani mwene inya Murungu ari in control. Na kinya gwika Kenya yonthe njarene cia Murungu. Bungi ikunenkanira kinya nthiguru yetu ndene ya Murungu, kenda gutegea kugia kinya nontu buthuku buri kinya buriku, kinya riria magamba yau yareti ni opposition na Azimio, riria yageta koti, Murungu ayukie ushukani na athane, na ukiri bwa Kenya bwendelee kuonekana. Kusudi ya Bwana na kile ambacho Bwana anafanya.